D'E ass eng ganz interessant Sektioun, déi net an all Lycée ugebuede gëtt. De 26 Mäerz 2022 gouf et an de Rotonden eng Ausstellung vun enger Auswiel vu Projete vun de Sektiounen am ganze Land. Mir weisen iech puer Konschtwierker wou si kreéiert hunn. Ma ech wollt froen, wat ass dann haut iwwerhaapt ausgestallt? Mär sinn op der Expo E an hei si verschidde Konschtsektioune vu verschidde Klassen, Troisième bis Première, wou aus dem ganze Land ebe bëssen hir Saachen ausstellen. Also mär hu Portraiten hei stoen, Fotoen oder E-Evolution, also esou Figuren, jo. Ech fannen et mega cool hei. Ech sinn net dovunner ausgaangen, dass souvill Leit géife kommen. Dat ass eng mega flott Ambiance an ech fannen et schéin ze gesi wat déi jonk kreativ Leit vu Lëtzebuerg sou kënnen. Jo. Wat gëtt dann iwwerhaapt haut ausgestallt? Also et gi sou ënnerschiddlech Projete vun den Ëssektiounen ausgestallt, also aus dem ganze Land halt an jo. Ok, an maacht där allen zwee do mat? Also sinn är Saache mat ausgestallt? Jo, also mir haten eng Kéier esou Mieresfiguren ausgestellt an dann nach eng Kéier esou mat Landschaften an dann hänken do och nach lauter verschidden Portraiten an verschidde Stiler an jo. Ok, an wéi fannt där d'Ausstellung esou? Also wéi fannt där de Projet am grousse Ganzen, dat Thema? Jo, et ass mega interessant, och bei de Portraiten, et ass déck interessant ze gesinn, wéi ënnerschiddlech sou déi verschidde Stiler sinn an jo, et sinn déck cool Saachen dobäi erauskomm, dat heescht jo, ech fannen awer cool, jo. Ech fannen et gutt, dass sou jonk Kënschtler sech kënne sou kreativ ausdrécken an dass dat dann sou hei zum Beispill ausgestellt gëtt, fir dass déi Konscht vun den Ëssektiounen an sou vun de jonke Leit a Kënschtler sou halt méi unerkannt gëtt. Wéi fannt Dir d'Ausstellung dann? Majo, ech fannen d'Ausstellung ganz interessant, well do gesäit ee wéivill kreativ Leit mer hei am Land hunn, zemools déi Jonk. A wat ass dann alles ausgestallt? Majo, ganz vill Portraiten. Mäi Meedchen huet och säi Portrait ausgestallt, wourop ech ganz stolz sinn. An jo, ganz vill Projeten, wou ech ganz flott fonnt hunn. Ma wat ass dann haut alles ausgestallt? Majo, et si virun allem ganz vill Portraiten, Autoportraiten ausgestallt. An et ass immens flott, déi Diversitéit an deene Portraiten ze gesinn, déi ënnerschiddlech Techniken. An jo, et ass wierklech immens flott, déi ganz Aarbecht beieneen do ze hunn, zesummen ze gesinn. A wat gefält Iech da sou am beschten, d'Portraiten oder d'Fotoen? Ech hu léiwer d'Portraiten wéi d'Fotoen, muss ech éierlech soen. Wat ech och ganz flott fonnt hunn, sinn d'Eeër, déi verschidde Schoulen, déi hir Eeër do realiséiert hunn an och déi verschidde Planchë vun den Eeër hunn ech ganz interessant fonnt. Mee ech muss scho soen, ech hunn eng Preferenz fir d'Portraiten. Jo. An wat giff der sou de jonke Kënschtler mat op de Wee ginn als Konschtproff? Als Konschtproff giff ech jonke Kënschtler mat op de Wee ginn, datt se sollen un sech gleewen. Si solle wierklech dat maachen, wat hinne Spaass mécht, well ech mengen, nëmmen dann, wann ee mierkt, datt se wierklech motivéiert sinn an eppes maachen, wat hinne Spaass mécht, da gesäit een, datt d'Resultater och klappen an iwwerzeegend sinn.